Awe nos mes a bini na Drag Race pa nos bin tuma nota pasobra nos a tende hende yama nos ku Dennis ku Alto Car ta forma parti di Jackie Circuit aki na Drag Race. Nos ta ban kombersá na e momentonan aki pa nos sa ki ròl Alto Car Curaçao tin den Drag Race. Dennis, bon nochi. Bon nochi, hola. Nos a bisti bo den Drag Race aki. Oh, bo. Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Dennis, prome, ki a motiva bosan komo Alto Car Curaçao pa involukrá bosan ku Bon, Alto Drag Race? Car, Alto Car, manera tur hende sa, nos ta bende auto eléktriko, nos ta bende hybrid, nos ta bende gasolin. I komo ami ta un ex, tin bia te ainda, mi tambe ta un koredó, mi semper tabata den Drag Race, añas kaba. Fe tempo mi tin 20 aña mi ta den drag race, tempo di Coral Tabak etcetera. Dus de drag race ta den sanger. Jackie Circuit a acerca mi, ey bo san ke ta parti, nos mester sponsor etcetera etcetera. Anto yori eynan nos a join cu Jackie Circuit y ta un di e sponsornan pa Jackie Circuit pa e evento aki y mas eventonan cu ta biniendo. Awo den nos a tuma nota di un par di quad bo ta moviendo aki riba coriente. Alto carro pa dje. Alto carro. Correcto. Di coriente nan da? Si, coriente, si, si. Ban, ban, ban mustra nos. Esaki mi a dun. Laga nos ban cu Dennis, pero duna nos un demostracion. Dennis, bo bisa mi e quad aki ta full electric? Si, e quad aki ta full electric, e tin ongeveer un range di 60 kilometer. Ok. E ta e ta two wheel drive, four wheel drive y hasta lock all time four wheel drive. Dus e tin hopi forsa. Ok. Esaki ta un di, bon, un di e teamnan ku ta tin mester un, anto e all to car a provide nan ku un un quad pa nan hala nan auto karedanan etcetera. Pero nos tin mas ku un, nos tin dos aki ariba nan. Ok. Esaki ta wòrdu hasi dor di un team di Kòrsou mes, Ok. anto e otro ta wòrdu usá dor di e team di Merka, Ok. di e mucha muhé Joanne Marie ku tin e Honda. Ok. Wèl e ta usando e otro quad ku nos tin ki ariba di di Alto Car. Apesar di esei, Jackie Circuit tambe a haña di nos dos dos all terrain bike, anto tambe esunnan ku mi ta kere bo tambe yega wak seg ku pas un Harley Davidson. Ok. Dus esei tambe nan tin dos, anto esei ta e kuater mashinnan ku nan ta usa pa por move up and down dia di evento. Esunnan ku ta akinan of den e kaso ku esaki ta sali otro dia, esunnan ku tabata akinan nan por wak Ku ora ta tin algo riba pista, nan ta wak e brommertjes, nan ta kore bai bin, osea pa nan por move mas lihé i kaba ku e trabounan mas lihé. Esei ta e esunnan ku ta move riba pista, ku tur hende ta tumando nota, ta bai pariba bin pabou. Korekto. Awel eseinan tambe ta di Alto Car, anto esei nos a yega den e deal ku Jackie Circuit pa nan por tin eseinan pa nan usa kinan. Ok, awor e kuota aki, un hende ta bisa, ya Kòrsou, un hende ta bai off road den lodo, keseinan ta soportá lodo, keseinan? Esaki ta soportá tur kos, pasobra un quad, obviamente si bo ta un fabrikante bo bai traha un quad, un quad ta wòrdu usá pa esei. Dus e quad aki mester por drenta bai den awa, sali otro banda, pasa den lodo, ta p'esei tambe ta bunito ke tin four by four, all time, all wheel drive, etcetera, pasobra si bo a pega den lodo kaminda ta hinka kos, duna i bai. Ok, awor Dennis, awor prome ku nos terminá no. Wetando bo mes bo tin mas ku binti aña den e mundo di drag aki. Kisas e siguiente por tin algu ku auto kuriente riba pista, mi no sa. Pasobra semper bo tin e sorpresa, ta mi mente ku bai Korekto. pega Robin mi sorpresa. E ta un kos ku ta den mi mente, hopi hende ku òf di hendenan ku konosé mi sa ku ami ta programá auto kareda. Sabiendo e parti ei, bo tin tiki know-how kon e software ke kon nan ta traha, e ta e ta translate pa auto eléktriko. Auto eléktriko obviamente tin tiki mas diferensia, voltahe hopi mas haltu, pero e ta den mi mente si pa wak un dia si mi por arma un un special project eléktriko pa mi bin kompetí kuné. Si nan laga mi pasobra si mi ta muchu lihe mi a kue awa. Ok, ok. Nan ta saca mi afó. A nos ta nos ta conversa cu Tito. Sí, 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 sí. Nos tin cu conversa cu nan. A ver, bo. Ya, nos nan ta pia amable. Sí, sí, mi tin cu bai paso mi tin cu us'é mes pa mi alun A ver, bo. Bo. Bon, Ok. nos ta conversa. Bon, Danki, take care. ja. Cuida.